Moin. Plattdüütsch lehren. Plattlex Nummer 23. Moder Geesch. En Vertellsel. Au, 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 blarrt Bianca, nu dat se wedder bi Sinnen is, ofschoonst noch aasig dammelig, dösig un swiemelig, warrt ehr all de Wehdaag wies. Se besinnt sik an de Boomwuttel dwars över'n Padd, an't Rünnerfallen vun't Rad un an't Koppöverrullen dörch't stickelige Buschwark un den Bums. Se harr vör en poor Daag en Kamer mit Baadstuuv in Lütt Ulenhorst hüürt, meist an't Enn vun de Welt. Se wull mit sik alleen sien un Benjamin vergeten. Bi't Rümmerscheten op't Rad harr se meent, de Stieg dor weer en Kattenweg dwars dörch'n Wold. Tja, un denn is dat ja ok malöört. Leger as de Swiemel un de Kratzers un Ratschers is de Wehdaag in't rechte Been. Is sachs braken, denkt se. Baven, half över de Kant, kann se ehr E-Bike hangen sehn. Woans kaam ik dor in düssen Tostand wedder rop, fraagt se sik. Ehr Handy is weg. Weer ja hier buten also nich to bruken. Se kiekt rümmer. Ehr warrt noch swiemeliger. Mit maal Rüsseln un Knacken neegbi in't Struukwark. Inteert? Tja, dor baven süht se en Uul sitten un ehr angluupschen. Mann, nu is Bianca noch verbaaster. Ünnen, neeg bi ehr, huukt mit maal en Oolsch mit afsünnerliche Kledaasch an, de ehr ok angluupschen deit. Mien Kind in Noot, warrt allens goot, seggt de Fro. Un denn: Moder Geesch, de maakt di Moot. Woneem kaamt Se denn mit maal her?, fraagt Bianca bang un noch jümmer verbaast. Ut depe Lunk mank Wischen un Woold. Dor sünd de Seelen selig, nich jung un nich oolt, antert de Oolsch. Man snack mi nich mit Se an. Ik bün man bloots een enkelte Kreatur un stah nich över or ünner annere Kreaturen. Wi sünd all liek in de hillige Moder ehr Ogen. Nu warrt dat Bianca noch mulmiger un se röögt heemlich ehr güllenen Krüüzanhänger an. Moder Geesch, büst en Heidenfro or so'n?, fraagt se liesen. Dien Fraag kann ik nich düden, Kind, seggt de Oolsch, un denn fangt se ok noch an to singen. Ut Franken keem Karl mit Krüüz un Sweert, hett de Sassen dat Glöven mit Dwingen lehrt. Woden un Sassnoot sünd lang doot un vergeten, man Wisch un Woold heegt noch sassisch Weten. Bianca. Nu bün ik ok noch mit so'n mall Postüür alleen in'n Woold. Un denn seggt se luut: Man de Sassen sünd ja wiet weg. Och, onweten Kind, gnickert de Oolstor. Düt hier is dat wohrhaftige Sassenland. Man kiek, dien Been hett en Knacks weg. Hool still. Mit ehr knökerige Hand wiest Moder Geesch na't Been hen un fangt an to mummeln. Moder Frie, hölp düsse Seel, maak ehr braken Knaken heel. Un denn noch dorto: Ut Huut un Hart, ut Leden fee un fien, weest wegbinscht Wehdaag un Seelenpien. Hallo? Is dor ünnen een? Kröölt mit mal von baven en Mannsstimm. Jo, hier, gröölt Bianca trüch. Heff mi wat daan un kaam alleen nich wedder rup. Tööv, wies mi dien Reep rünner. Hool fast, röppt de Keerl trüch. Un dor kümmt ok al en Reep dörch dat Krattholt den Afhang rünner. Mit Möh un Noot un mit noch mehr Kratzers un Ratschers kümmt Bianca nagraad baven an un süht twee Keerls, een apenbor öller as de annere. Se hölpt ehr na'n Peerwagen. Dat lädeerte E-Bike liggt al baven op. Töövt, de ole Fro dor ünnen, röppt Bianca, as se op'n Wagen sitt. Ole Fro? Ünnen in de Lunk? Büst mall? fraagt de öllere Keerl, un he gnufft den annern an. Hett sachs Moder Geesch to sehn kregen, un denn lacht se wedder tosamen. Heff ik dochen, snirrt Bianca füünsch. Deern hest en Knacks un en Bums weg. Moder Geesch is nix as en Utdichtels, Oolwieversnack. Un Oolwieversnackeree hebbt wi to Huus noog vun, seggt de Jüngere, un denn gnufft un gnuckert de Keerls wedder. Na de Schummertiet kaamt se bi'n meist versteken Hümpel von ole Hüüs in'n lütt dakig Daal an. Wiet un siet keen Stratenlicht. Een Froonsminsch maakt en Döör op un snackt mit de Mannslüüd. Ünnerdes süht Bianca, dat en Schatten von de Wooldkant na de Ulenflucht in'n Gevel flüggt. De Fro hölpt Bianca na de Huusdöör un wispert: Goot, Deern, dat de Keerls nich mehr dien korte, drange Büx mit'n Ratsch an'n Achtersteven sehn köönt. Vunavend betüdert wi di, un in de Fröh bringt di mien Jung na Lütt Ulenhorst. Gah sitten bi't Füer un verpuust di. Ik maak di gau en Beker hitten Krüderbrosel. Un denn kümmt se mit mal mit'n natten Lappen an un seggt: Nu wasch ik di de Kratzers mit Ossentung un Blootkruut ut. Och, un dor kümmt je al us Mudder Gesa. Bianca süht en swatte Figur merrn in de düüstere Stuuv bi wat flackern Licht stahn un ehr beluern. Bianca slörpt den starken Krüdertee fögsam wieder, un von den Drunk un dat Füer warrt se bi lütten noch dösiger un slapriger. De Figur fangt an, sik to rögen un vörföötsch neger to kamen. Dat is en steenole Fro mit ool backsche Kledaasch an. De sett sik daal op en Schemel blangen Bianca un gluupscht ehr an. Bianca spöört en ieskole Hand op ehr pluustig weh Been un höört noch de liese Mummelee: Moder Frie, hölp düsse Seel, maak ehr braken Knaken heel. Bianca duselt in. Aha, dor is se ja. De lude Froenstimm verbaast un piert Bianca. „Können Sie mir Ihr Geburtsdatum nennen, Frau Becker?“, fraagt de Froenstimm. „Und in welchem Jahr befinden wir uns?“ Bianca heet ik, seggt Bianca un denn noch: 3. Maimaand 2002. 2024 hebbt wi. Man, woneem bün ik denn? Och, kiek an, röppt de Fro. En Plattsnackersch. Büst hier in't Krinksiekenhuus Olenbrook afbleven. Hest Sott hatt, dat se di funnen hebbt dor buten in de Woldlung. Een harr dien Rad sehn un hett dat angeven. Denn hebbt de Noothölpers di ruttrocken. Verbiestert un nadenkern seggt Bianca: Man, se hebbt mi na Moder Geesch or Gesa in't dakige Daal bröcht. Un denn… Jo, jo, seggt de Plegersch, hest en Knacks weg, en lichten Koppbreuk un en breden Bever. Kloor, dat du dor en beten dörch den Wind büst. Un mien Been?, fraagt Bianca nölig. Dat piert nu nich mehr. Buten poor Kratzers un Ratschers an de Wristen sünd de Been op Schick, antert de Plegersch. Nix verknackst un nix braken. Bi den aasigen Fall is dat en heven Wunner. Tschüss. Wees bedankt för't Rinkieken. Nich vergeten: Leven is Leven un Lehren.